Sampai omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Diki sama orang tuanya, sama rombongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Diki yang orang tua beserta rombongan udah niat datang ke sini. Wah, udah niat banget, Bang. Orang kata, Bang, dari beduk subuh sampai beduk lohor sampai beduk erobe, Bang Diki udah niat banget. Waduh, dia udah niat banget. Iya. Bang, kalau begitu kata orang sini bilang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-biji. Maksudnya? Karena emang Bang Diki beserta orang tua beserta rombongan yang udah niat datang ke sini, saya pengen tahu maksud dan tujuan. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Diki datang kemari? Ini saya belum tahu dia pengen booking tempat apa pengen ngapain datang ke sini. Bang Diki udah dibilangin belum, Bang? Hah? Udah, udah lah. Udah. Eh, bilangin sama siapa? Bilanginnya sama siapa, Bang? Orang tuanya. Oh, sama orang tuanya katanya. Sama orang tuanya ngomong belum? Ini gawat, udah opong ribet nih, Bang. Bilangin, Bang, Bang. Bilangin, Bang Diki. Bilangin. Bang, Bang, gimana mau ditelan biji-bijinya? Kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Maksudnya? Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, tuh lantaran kopi Bang Diki saya anterin datang kemari. Lu bilang apa? Lantaran kopi pi. Gara-gara kopi pi Bang Diki jauh-jauh datang ke sini. Betul, Bang Diki. Tuh, betul. Eh, emang perempuan habis di rumahnya jauh-jauh datang ke sini. Yang depan sama Bang Diki di rumahnya banyak. Tapi depannya maunya sama kopi pi doang. Eh, di sini kopi pi banyak, kopi pi yang mana? Pipi kanan apa pipi kiri? Habis sakit hebat tuh. Anaknya siapa, Bang Diki? Oh, anaknya Bapak RT Bogor. Berarti anak juragan gua. Betul, kagak salah lagi. Eh, kagak gampang begitu aja dapat anak juragan gua. Nah, terus Bang, maksudnya gimana? Jangan kata kopi pi di daerah gua. Nenek-nenek dulu colek terusan. Oh, sama apa? Sama lakinya. Sama gua. Kan kirain sama apa? Bang, saya bilangin sama Bang Diki kagak salah Bang Diki beliau mari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Nah, terus? Kagak salah Bang Diki jauh-jauh sama orang tuanya datang kemari, tapi sayang kopi pi di dalam mobil lampunya. Yang punya. Siapa? Eh, yang punya kopi. Iya. Sekarang apa ngatur-ngaturin aja lu. Kopi ini apa ketawa, Bang? Lah, kata kopi lah, gua sawan bangke. Jadi maksud abang kopi itu lebih yang punya. Bener. Nih, Bang Diki bagaimana sih? Salah alamat kali. Hah? Katanya kopi itu udah ada punya. Terusin jangan. Apa kita kan namanya ada sebelah? Terusin. Terusin. Bang, kalau kata abang bilang abang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Eh, biar kata tuh kopi itu udah ada lampunya. Kalau Bang Diki demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh, lu keras. Lah, kalau kata Diki, kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Eh, kalau nenek-nenek, Jadi mundur juga dapat dapat kualat. gua kira nafsu Lah, juga. jangan. Eh, gua bilangin sekali lagi, mendingan Bang Diki pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Maksud apa? Mendingan Bang Diki angkat kaki dari sini daripada maksudnya satu rombongan kagak kesampean. Betul. Udah bengong. Wah, Maksud abang Bang Diki suruh angkat kaki dari gedung sini. Lu angkat kaki satu rombongan mendingan. Ayo Ki, angkat kaki Ki. Buset. Lah, abang ngomongnya bagaimana? Udah teriak-teriak monyok. Maksud abang bagaimana? Pulang lagi. Pulang. Iya. Lah, kalau kata Bang Diki bilang bagaimana dia mau pergi ke Senayan apalagi ke Cikini kalau dia mampirnya di Kampung Rambutan. Maksudnya? Saya sama Bang Diki sama orang tuanya kagak bakal angkat kaki dari gedung sini sebelum niat dia jadi kenyataan. Oh, lu tetap berkeras. Lah, saya Orang yang kawin yang repot. yang gue dibayar, Lu jujur aja. Lu tanya aja RT Gopur. Bener, eh. Baik, kalau begitu ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Eh, Bu RT Gopur punya palang pintu belum tentu izinin Bang Diki masuk, sebelum dulu persyaratannya. Wah, jadi kalau mau rebutin anak di RT Gopur ada syaratnya. Lalu bertamu aja kagak gampang begitu aja pakai syaratnya. Oh, gitu. Iya, jadi RT aja ada fit and proper testnya. Wah, aku omongan abang tinggi banget, ada apanya? Fit and proper test. Bang gua. Lama dia. Bang, kalau kata Bang Diki bilang jangan kata palang pintu, palang kereta tadi. Subuh digigitin. Maksud lo? Kalau emang abang bicaranya begitu sampai di mana Bang Diki bakal turutin. Baik, lo boleh dengerin kepiting menjepit kerang langsung bunyi di lubang batu. Iya. Eh, lu pasang lu kuping lu biar terang, lu ada jagoan sini satu persatu. Buktiin kalau begitu, Jangan Bang. yang gede-gede, yang kecil aja. Iya. Lu Main kabur dong bagi anak ini. Oh, ayo dah. Apaan itu pakai kursi? Udah jangan banyak-banyak. Iya. Udah. Jangan banyak-banyak nanti setruk. Ini di sekolahnya paling pintar. Soal 10 satu doang yang salah sama dia. Wow, dia kerjain. Eh, yang 9 dia kagak isi. Jadi maksud abang bagaimana nih? Main pukul, Iya. main silat, Main silat, main pukul, kalau lu takut lu pulang lagi. tunjuk kebolehan. Bener. Nah, kalau masalah Bang Lai, Bang Diki di kampungnya nggak usah diraguin lagi, Pak. Maksud lu? Dia ngajar, Dia ngajar silat. dia ngajar, Bang Diki ngajar silat. ngajar pramuka. Dia ngajar silat. Jelas belajar silat, Bang, ikan bawal di pinggir kali. Abang jual terpaksa Bang Diki yang bakal beli. Bintang sawan-awan dia itu di 2001 ini hari berapa banyak abang punya jagoan. Nih, Bang Diki yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju Bang Diki. Maju nih. Nah, ayo, ayo, maju dia. Ayo, oh, yang duduk di sini. Nah, ayo, Dik. Gua udah matiin lo. Diki kalah. Yang PA lu. Jangan, Bang Diki aja bayar siapa lu? jangan kita tempurnya malam aja. Nih, gue turunin. Nih, ponakannya. Nah, Emang kalau lu mau tahu lagu Wirawan, lu kudu tahu kali sama. Kalau lu mau tahu yang namanya jagoan sedikit gua buka permainan. Ayo, tuh. Nah, Bang Diki bawa jawabannya. Tuh, lihat. Kecil bukan sembarang kecil, mau mainnya di musola aja. Kalau yang mau dipindahin. Oh, iya. Baru gua nyetel bini. Tuh, cukup yang banyak-banyak. Ini lagi anak lu. Hah? Anak lu turunin. Kalau anak saya yang turun yang nyawer belum ada. Ntar aja, Bang, katanya. Dah, kasih kasih. Anak lu kagak turun, lu yang turun kalau berani. Siapa yang turun? Hadapin Bang. Lah, Lawan tuh Holyfield. gue disuruh Bang Diki MC doang, abang yang berantem lah. Ntar amplopnya saya tambahin dari RT suruh turun RT. Siapa? Pak RT. Mana dia orangnya? Dia nunduk aja. Dia turun jangan saya ini. Turun. Alhamdulillah transfer tambahin. Dipegangin. Ya. Pegang. Lu ngapain lagi? Pinggir. Pinggir enak aja. Bantu dong. Ini kurang nahan ketawa dari tadi. Cepat. Mendingan abang kasih masuk juragan saya, Bang. Kagak bisa kalau saya bilang. Lah abang begitu galaknya. Iya. Emang siapa abang di sini? Hah? Lu tanya orang sini kenal gak sama saya? Kenal nggak Pak Bu? Jangan pernah kan bohongan doang, Bu. Bang pisau tumbuh muara naik metro mini bisa kebalik. Ya. Eh baju lu boleh baju jawara, temalam lu pakai rok mini MLG. Wiji gua pasang dadu, pukul tong tong kai cerme. Eh cakep. Nih ada dua jago beda dia kita tonton rame-rame. Ini hari gua borong semuanya. Ya. Gua demen main di sini. Orang jatuh aja ditawain. Yang mana lawan gua? Bukan main. Ngapa? Lawan gua orang setruk. Abang asal tahu aja. Oh, langsung aja nih. Beli tali di pasar Krukut. Ah. Burung perkutut di pohon buni. Begitu. Terus terang, gua berantem sama siapa aja gak pernah takut. Ah. Yang gua takut jauh lama, Sarini. Oh. Sarini. Siapa? Gua kira tahu nih. Kenapa emang? Eh bang, tai lalat warna hitam deket mata jelas pun kelihatan. Cakep. Gua punya silat bukan berantem, punya silat buat jaga kehormatan. Kalau mau jual terpaksa beli, juga jual busur beli. Jawara kesales lu. Ngelawak pakai baju hitam, Ah. masang pakong bikin orang sinting. Begitu. Kalau gua ada kena berantem, kan lu, engkong-engkong lu kena gua banting. Gua udah kagak ada PA. Almarhum dong. Ada mak gue bang. Lu mau mak gue? Oga, terus Emang iya di rumah. Oke, kan. Kan nyari gua baik duitnya gak banyak tanya kita gua aja gitu berkenaan. Lu mau ngajakin gua berkelahi? Gua nantang. Gua aja pukul. Bes, bes, bes. Tetap. Pesta. Bes, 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 bes. Ah, ya. Pesta. Bes, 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 bes. Bes, bes, bes. Yes. Ibu-ibu bapak-bapak. Yes. Ditarik. Lari ini jangan tarikan. Yes. Yes. Loh, berantem di kucing kawin dong, doang ada doang gitu. Nah, masih masuk dalam. Bosan, masih masuk. Ya kan 2-0 udah jatuh. Yang mana? Oh itu dia. Mantan Popipi. Mana lawan gua? Eh, abang tidak milih, abang yang mana? Lu mau lawan gua? Siapa? Lu berani sama gua? Ah, enggak. Emang ngapa enggak? Ngapain gua jadi orang berantem? Lu mau ngapain? Hah? Mau ngapain lu? Mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Diki duduk di pelaminan. Siapa yang nganterin? Bang Diki Dia mau ngapain? duduk di pelaminan. Siapa yang suruh? Gua. Gua gamparin. Lu ngapain gua? Lu berani nganterin dia duduk pelaminan? Lah berani mengapa? Nangis hati gua. Lah, nangis kenapa? Apa Apa lu urusannya? kagak tahu pacar pertama itu perempuan sama siapa? Siapa siapa? Bang? Setan lu. Lalu tahu? Emang lu kagak tahu? Kagak tahu. Makanya jangan nganter-nganterin aja. Lu tahu? Gua nanya sama lu bego. Kurang tahu. Bang. Woi, ini main palang pintu bohong-bohongan. Bohong-bohongan. Kalau nyamuk kiranya bohongan. Tuh, enak aja. Lu begini. Kenceng banget itu. Nafsu benar. Kalau gua pelan tadi kan. Pelan gimana? Merah juga. Pulang lu. Lah kagak bisa. Oh, lu nantangin gua. Ini hari gua keras. Lu kagak takut sama gua? Lah kagak takut ya gua. Berani sama gua lu. Gua berani gua ngapa lu? Lu cuma ngomong doang kagak pakai nabok. Lah kenapa tangan tangan gua? Gua tahu, gua babang setan. Pegang. Kayak main di kampung. Main di gedung. Lu nggak pakai berendet. Bawa berendet taruh di sini. Mana? Nah, itu bolong mana? Gigi lu bolong. Gigi gua mana? Tua lu. Bang, kembang sepatu merah jamur apa satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana di sini bakal gua habisin. Tuh galak juga. Galak mengapa lu? Eh bang, gue suara tekibar. Uwe suara tekibar. Eh mukil gue bibi lu Jember. Lu jangan ngatain gua Jember. Lah emang apa? Malu no cipokin mulu. Lah malu udah ketruk. Bang, serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ini hari berapa banyak ngajakin sabut sini bibir lu jadi contoh. Eh bang, celana hitam baju hitam. Hah? Yuk kita berantem. Ayo dah. Girang banget tuh. Oh. Wah, gua anak SM nih. Gua anak saya bilang kenapa lu? Ini yang di DPR pertama siapa yang maju ke depan? Oh lu yang maju. Lu kagak tahu? Kagak tahu. Gua di rumah. Berhenti, jangan bawa begini nih. Ganti, ganti, ganti. Memang apa? Lagu Nisa Saban. Yang kayak gimana? Kayak gimana? Baju dulu nyekun. Jangan ngomong lu. Waktu. Lu juga ada manggil. Ini hari ketua terakhir, jangan abang keluarin. Ayo, Ya. Jagoan nih bang, jagoan nih bang. Ini hari kalau abang ini wasit nih, bang Diki boleh masuk ke dalam Iya, Ini gua jatuh. Lu mau pelaminan Bang Diki. boleh kalau begitu. Tapi nyari gua jatuh, lu bawa lagi lu. Baik, ayo. Jadi jangan banyak lama-lama sama gue. Edu tiga pasang dagu pukul bang bang kali ceramah. Yang dua jatuh dari tante lama-lama. Wes. Eh Bang Diki balik lagi ke Eh, yang mana dapat kena kosong? Nah, tuh bagaimana? Jago-jago abang udah pada jatuh semua. Nah, apa sekirinya Bang Diki yang menyebabnya rombongannya udah boleh bang naik ke pelaminan. Ntar dulu bang, gua dulu.